Halo semuanya, selamat datang di channel Klinik Alami. Di video kali ini, kita akan membahas tentang cara mengobati batuk pilek dengan bahan alami. Sebelum kita mulai, perlu diketahui bahwa batuk pilek merupakan gangguan kesehatan yang sering terjadi saat musim hujan atau cuaca dingin. Hal ini disebabkan adanya virus atau bakteri yang masuk ke dalam tubuh kita. Karena itulah kita perlu mengetahui cara mengobati batuk pilek dengan bahan alami. Pertama-tama kita bisa menggunakan bawang putih. Bawang putih mengandung alicin yang dapat membantu membunuh bakteri dan virus penyebab batuk dan pilek. Cara menggunakannya cukup mudah, dengan makan bawang putih mentah setiap hari atau bisa mencampurkan bawang putih dengan madu. Selain itu kita juga bisa menggunakan jahe. Jahe mengandung gingerol yang dapat membantu meredakan batuk dan pilek. Cara menggunakannya adalah, dengan menyiapkan campuran jahe dengan madu dan air panas. Minum ramuan ini sebelum Anda tidur untuk meredakan gejala batuk dan pilek. Selain bawang putih dan jahe, kita juga bisa menggunakan madu. Madu memiliki sifat antibakteri dan antivirus yang dapat membantu menghilangkan bakteri dan virus penyebab flu biasa. Cara menggunakannya adalah, dengan mencampurkan madu dengan air hangat dan perasan jeruk lemon lalu minum ramuan tersebut sebelum tidur. Itulah bahan-bahan alami yang dapat membantu mengatasi batuk pilek. Namun, perlu diingat jika gejala batuk pilek tidak kunjung reda, sebaiknya segera hubungi dokter. Demikian video kali ini mengenai cara mengatasi batuk pilek dengan bahan alami. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel Klinik Alami untuk tips kesehatan dan obat alami lainnya. Terima kasih telah menonton.